What happened? Show me. What is that? Hola amigos, bienvenidos a otro video aquí en mi canal. El día de hoy estamos a punto de comenzar una fogata aquí en el patio como la otra vez, pero esta vez con niños. Así que el día de hoy les queremos mostrar cómo hacer una fogata divertida cuando tienes hijos o sobrinos o nietos o lo que ustedes tengan o para ustedes. Así que vamos a comenzar. Para comenzar, lo primero que vamos a necesitar es leña para prender nuestro fuego, nuestra fogata, así que ahí está. Necesitamos tener espectadores, niñitos alrededor haciendo ruido, haciendo bulla, alegrando el ambiente. Así que por aquí tenemos ya uno que está por ahí jugando. Chris, say hi. Chris, look. Chris, hi. Bueno, ahí anda, por ahí hay otro. Saluda. Hola. Y ahí alguien más. Hola. Eso. Y necesitamos también un muchacho muy guapo. Ah, ahí está, ya estamos completos. El que va a encender la fogata. El que va a encender la fogata, que esté guapo de preferencia. Bien amigos, y también necesitamos bombones. Así que aquí están nuestros bombones. Ya los abrimos porque ya empezamos a comer. Así. Ok, entonces para esta fogata ahorita vamos a jugar el juego que se llama Charades. ¿Y cómo es? ¿De qué se trata ese juego? Este juego se trata de que el líder o la persona encargada va a dar palabras a un miembro del equipo o del grupo y esa persona tiene que actuar el objeto o el animal o lo que sea o cualquier palabra que te tocó y los demás tenemos que adivinar qué es. Rich, pasa por tu palabra, ahorita te la va a decir la jueza. A ver. A ver, ¿quién adivina la palabra? ¿Quién adivina qué es? A ver. ¡Sí! ¡Ah, Barali! Eso, Christian. Ahí va. ¡Bravo! Pistola. Soldado. ¡Wow! ¡Wow! ¡Keila! Muy bien. Con tan solo 4 años de edad, Vente, Keila te digo tu hace. palabra, vente. A ver. Bailarina. ¡Wow! ¡Oh! Sabe rico, mira, lo tosté bien tostado. No, oye, mira, Randy, mira. Christian, sopla. Bueno amigos, pues eso ha sido todo por el video de hoy. Espero les haya gustado. Yo aquí ya me estoy humeando un poco. Nosotros vamos a continuar quemando bombones, pero espero se hayan divertido y ya saben, nos vemos en el próximo video. Adiós. Bye.